Nyob zoo tsaus ntuj na, nyob zoo tsaus ntuj os. Tam sim no tab tom yog 6 moos na, pib tsaus ntuj lawm tiag. Cov phooj ywg sawv daws, ces hmo no kuv yuav tuaj de taum mus ua noj no na. Ces kuv tsom kuv cov zaub me ntsis nej saib yom. No yog zaub khiav na. Zaub khiav ces ntawm no yog laum lawv. Peb tsob xwb yom. Ces cov no yog zaub txhwb yom. Zaub txhwb, cov no yog cov uas kuv ua lig na. Cov no cov tseb lig na. Ces nws nyuam qhuav luaj li no xwb tiam sis twb pib no no na. Pib no no ces hnub puav no ces ntshe nws yuav tuag thiab lauj. Cov phooj ywg, ntuj caij ntuj no los txog lawm, tsis xav kom caij ntuj no los txog li na. Ces kuv coj nej, kuv saib kuv cov zaub ntawm no thiab yom. Cov no na, no nws yog zaub qhwv txi txiv yom. Nws txi txi cov txiv nyob rau tus kav no, tab sis xyoo no ntshe tsis tau noj na cov zaub no, rau qhov tias kuv tus niam hluas muab cog, rau qhov no es ntshe nws ib nyuag ntxoov zog no yom, ces ntshe tsis tau noj xyoo no. Zaum no twb yog lub 9 hli lawm, nws tseem txi cov me nyuam txiv me me li no xwb na, li no xwb, me tiag tiag li. Ces ntshe tsis tau noj li, nws luaj no xwb ne, nws luaj no xwb ne. Cov no mas tiag tiag mas, cov no nws yuav tsum loj loj na, ob hnub no mas nws yuav tsum loj loj los, me kawg nkaus los nws yuav tsum luaj li ntxim taw xoo mas thiaj li na, thiaj noj tau na. Cov no ces cov no mas nws qab kawg thiab, yog tias yus txawj muab ua noj no yom. Yog tias yus tsis txawj muab ua noj ces yus xum noj zaub qhwv yom, tsis xum noj cov no. Cov no nws siab siab na, nws siab siab nws zoo kawg li, nws txij nkaus duav na. Tab sis mas tsis tau noj, vim rau qhov tias nws nyob rau qhov chaw ib nyuag ntxoov zog ces nws tsis kam txi no yom, nws kam txi kawg tab sis mas nws tsis kam loj. Ces hauv no yog phav npoob yom. Cov phav npoob no es tag kis no kuv twb tuaj muab qhov sab pem no de na, ces qhov de de no yog tag kis no kuv muab de yom, ces tshuav ib qho ob peb tsob nram hav no uas kuv tsis tau de na yom. Cov phav npoob no ces kab taij no no, ces peb cog ces yuav tsum tau muab nws xov na yom, muab nws xov li no, muab nws xov li no es kom ua no kab taij los txhob laib na yom. Rau qhov kab taij mas nyiam tiag tiag phav npoob os. Ces cov no tseem yog ib co zaub na, no kuv tus niam hluas tseb na, tseem yog ib co zaub ntsuab na yom. Zaub ntsuab, no yog ib co zaub, zaub caws yom. Zaub caws tiam sis cov zaub caws no ces yuav tsum yog yus qhov av zoo mas nws thiaj zoo na, yog tias yus qhov av tsis tshua zoo no ces nws kuj tsis zoo thiab os cov zaub no na. Tab sis o, tu siab kawg li ob hnub no pib no lawm ces cov zaub no nws yuav dua zuj zus li na. Cov tim no yog ib co zaub nev pam yom, nev pam zaub qhwv, qhwv plawv. A, koj mus tsev os, yus tos tos koj. Koj mus tsev na mog, yus tos tos koj lawm. Pais, koj txhob mus nram kev na, ib pliag lawv txhom koj kuv tsis pom koj na. Koj tsij pais, koj tsij pais tsev pais. No yog ib co zaub, zaub nev pam yom. Nev pam. Nev pam no nws zoo kawg thiab tab sis mas tej zaum nws qhwv tsis tau plawv yom, vim rau qhov tias nws twb pib no lawm, ces ntshe nws qhwv tsis tau plawv li na. Cov phooj ywg, no yog zaub khiaus thiab yom. Zaub khiaus thiab, ob tsob no yog zaub khiaus thiab. Yog zaub khiaus no nws, kuv muab de de noj ces nws zoo li no yom, nws tsis zoo nkauj lawm. Tsob no yog uas dab tsi ne, hmab liab los dab tsi ne, hmab ntsha liab, nco qab tau lawm. Hmab ntsha liab tsob no mas zoo heev na, tsob no na. Nws txi lub txiv zoo no, txiv no coj los noj kuv kuj tsis qab thiab. Nws zoo kawg na. Kuv tsis paub es kuv yuav tau ob tsob los cog nws zoo es tsis de noj yom. Tsis de noj li tsis paub muaj cas noj li. Kuj muab coj mus xyaw nqaij qaib noj thiab tab sis mas, o, yuav ntau dhau, xyaw siv tsis tag thiab yom. Ces no yog kuv cov tshuaj rau qaib xwb. Tshuaj rau qaib ob hnub ib kuv tuaj thaij nej seb xwb os. Cov phooj ywg, tim peb no pib no, pib no no na. Tsis xav kom lub caij ntuj no los txog los, lub caij ntuj no nim los txog zuj zus thiab lauj. Ces kuv qhov teb nyob ntawm kuv qab tsib taug xwb os. Kuv nyob hauv zos xwb. No yog kuv cov npij yom, cov npij no ntug kawg, ntug tib lub loj loj li no. Kuv cov zaub npij. Nws ntug, nws ntug li no, nws ntug yam li nej pom no. Ua tsob no yub kuj txob yom. Ntug no na. Cov npij no ces koj noj ces lawv qab zib yom. Nyab koj tuaj tsam yoov tom tom koj. Npij. Peb txawm tseb zaub ne, no kuv cov npij yom. Yog koj mus tsev na mog. Mosquito npaij koj. Yam no yog tauj dub na. Tauj dub ha. Tauj dub yom. Tauj dub na. Tauj dub ces nyuam qhuav zoo nkaus nyuam qhuav pib huam xwb tiag tab sis mas twb yuav no thiab ces twb yuav no thiab ces ntshe yuav tuaj khawb mus cia thiab na, cov tauj dub no na. Twb yuav no thiab ces ntshe yuav tuaj khawb mus cia thiab lauj. No, cov tauj dub. Ok, ces kuv tias kuv de taum no yom. De taum. Cov taum no los kuj dua zuj zus thiab na. Taum de taum na cov phooj ywg. Taum no twb pib dua na. Cov taum no ces yog koj de phaum thib ob thiab thib peb ntawd ces thiaj li muaj ntau xwb no yom. Phaum thib ib ces nws tseem tsis tshua tau txi pes tsawg thiab yom. De taum no na. Ho koj de phaum thib plaub thib tsib ces nws tsis tshua muaj na. Taum dua zuj zus los. Tub koj mus tsev los? Nyob twj tom koj xwb na. Koj txhob mus nram kev tsam ib pliag lawv txhom koj kuv tsis pom koj. Ces txi txi nplawg ntia no lawm yom. Ces kuv yuav de taum kuv yuav mus tsev os cov phooj ywg. Ces kuv thaij no nej seb xwb. Ces kuv qhia nej hais tias kuv lub foos no yog ib lub foos uas nws tsis zoo na yom. Nws tsis zoo, es kuv tus YouTube no ces kuv muab tso hauv kuv lub foos no na. Ces kuv thaij duab tsis tshua zoo os, tab sis kuv lam thaij cia ob hnub kuv thiaj tau saib xwb na, cov phooj ywg na. Es kuv thiaj siv kuv lub foos no thaij xwb na. Es li no xwb os, nyob zoo nej sawv daws na, kuv ua dej tau es kuv yuav mus tsev os.